Horas madihita saluhutna, nahina holongan nami di bagasan Yesus Kristus, manang di dia pehita maringanan. Mandok moliate hami tu debata ala pasu-pasu naung dilehon tu ganup hita prodi sadarion. Nang songoni mandok moliate tu hita di akan aposan Tuhan. Naung pada dehon tiki nalaho pasahaton parsiajaran di tikion. Horas tu amang pandita hutasoit. Amang Horas, pandita sianipar dohot amang horas, pandita purba. Horas amang pandita. horas, Horas. horas, horas. Say anggiat parsiajaran nalaho parsiajarata di Advent Batak Ministry boy gabi sada bohal di partodiata jala pagarahon haporsiata tu debata. Di tikion marsiajar mahita sian parsiajaran sekolah sabat saplusada. Uluan parsiajarata di tikion ima tung aha dope si bayanaku nian. Taparade mati kita tabegema ayat siapilon na pinerade jala na dijaha amang pandita sianipar. Ayat sia pilot dihita seperti kena dienek mai sia Johannes pitu sapulalu ayat 37. Songonom mapakulingna. Dungi ninna silatus mengadok ibana. Asa raja doho ninna jisma mangalusi. Songon naidok mima tutu. Raja doahu. Ubahin na tubuahu. Jalau bahin na roahu tu pertibion. Asa watidakon hasit tongani. Garong na siyan hasit tongani. Tangionido suaraku. Om mahasatan na. Martua manobege. Jalan na peoksa. Laho mamuhay parsiajarata martangi yang mahita mamuhay parsiajaran sekolah sabata. Ale amanami dan di Banua Ginjang. Puji-pujian hasangapun madiho ale Tuhan. Dison naing marsiajar hami. Sian parsiajaran sekolah sabat nami. Urupi hami marhite todi parbadia. Akan aposom napaturakon parsiajaran sekolah sabat napasaplusada. Saanggiat marhite channel Advent Batak Ministry on. Gabi godang halak mangatusi hatam nabadia. Gabi pasu-pasu mai tuganup akka jolma na manoton Advent Batak Ministry on. Pasu-pasu amang pandita sianipar. Pasu-pasu amang pandita utasoit. Pasu-pasu amang pandita purba. Dohot na posom amang pandita si manungkanit. Upang ido hami ma sesama dosa nami marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Tuhita amang dainang nuaing marsiajar mahita di persiajaran saplusada adong kutipan na dibayan di sabat butari di dok songonon amang dainang. Torop do halak marnida debata songon Denis marnida rajai. Hajahatan nani ida nasida manang na binolosna mambahen nasida manghasogohon manang manindikon debata. Di dia do debata uju na hasusahon molo sitong do debata buasa ma gudang hajahato. Noaing tuhita amang dainang
marsiajar mahita di bagasan saminggon songon dia parsiajarata di bagasan saminggon ta parsiajari ma na di patorang akka na poso ni Tuhan. Nuai di suku kami ma tu amang pandita sianipar suku-sukuna songonan amang pandita. Songon dia do hita boy manotuhon ia hita jongjong di punguan ni parmonangan sonarion. Suku kami ma mardongan moleate. Moleate ma di amang padita yes malukari na pasahaton berita ni suku-suku muna. Songo dia do hita boy manotuhon ia hita jongjong di punguan ni parmonan saunarion. Purput dihita di bagasan dari minggu, Kristus dos parmonan. Di tengah-tengah ni musuh na mangula, na Kristus sadiri nama dok. Ibana do panggonggom ni pertibion. Manang na manahopi hagugon. Manang hopi hagugon lapatan na manang astuan na. Mangulos satu hita hagugon. Magkaliang hita do hagugon. O magwarna manahopi hagugon. Jala ibana do raja ni asiangan nasa sitong na ima Jesus Kristus. Jesus mangalewan hamonanga tu hita. Jala di bagasan ibana hita taruli hamonangan jala gabi parmonan. Nang di tongah-tongah ni hasusado hot paru kilo tupe. Boydo hita monang jala si parmonan. Tutu sitong ulau ni Kristus manaluhon musuh diganu partikian. Jadi Kristus parmona ala nunga di talube musuh tai i masih bolisi. Jadi dokoson ulau ni Krisdo manaluhon musuh ni ganu partikian. Molo tajahadu di Bibil na manggobarhon akka uti-utian manang na manggobarhon ulau ni sibolis manang manggobarhon akka nani pamasa ni sibolis songonot do doko songonon. Molo tajaha di pengukapo 12 isi dokon na pautoto lihat di pertiwa siya mulana ima udon di berison na pangasung jala pangisahi debata dohot bangsona dari benua gijang pangasung jala pangicaki omma ulau ni sibolis matutunan sibolis patuluhon doka songonon parhuaso na manohoy portibion jala mana marasi portibion jala manahopi wasona tuganu akan na manghuto ni mana. Jala arong do waso diaka pardusai na manaluhon diaka hatigoran nang diaka hasitongan. Omo ni sibolis. Alai didoko di Yohanes 10 atau 27 naking nagabe ayat siapilo dihita mana ayat turpuk dihita di bagasan persejarah tebak semenggudukon na pabuan ni Kristus na malu si pototoi jalan nama do Kristus do raja ay sukku si ratus do ay raja do ho jo Yesus mengalusi ho jara takas raja doahu ido bahen na tubu autu pertibion jala naruto asyanganon na raja doahu non na patuduhon wasona na tua ti mana siya bonogijang tu banua turuon dirokon mana tu pertibion na raja do mana raja na marlapatan manang amarastuan na marhuasa do mana alir ko sono muste tuk pe bibilina mengajarhon ia sibolisi pangago. Jadi si Biblia mengajar sibolisi pangago. Pangasungi sibolisi perjehe. Doho parhuaso na manahoy portibion. Alai Biblia doho do mengajarhon ia Jesus do si parmonan maradopo sibolis di saluhutna. Na tuari inu ingasarpu tapar saja adalah halakan na sibolis. Sibolisi hagulapon. Manang hahulumon. Marhite pikiran nang dipangalaho. Jadi ahar lapatan na setani.
setania tina musuh ni di bata. Jadi simbolis agulapon ahulomoni musuh di bata do. Alai di namar musuh nasida. Nunga diajar tu hita anggo Jesusi parmonang do mardokon simbolis salukuna. Marite silang Yesus mardongan halongangan patuduan hasitongan dot holong di bata na sundenggan. Umur tajaho di Roma bidu patuduan 25. Jalam marhite i manegai akahata pinasa ni simbolis. Mo tajaho di pangukapur 12 10 rodi saya 12 dokol. Bahwa di tahap tersilangi Yesus manegai akahatan pinasa simbolis. Lapatan na nunga di sursari akahatan simbolis na sositong do di saluhukna akka pangasungi jala pangago na pinasa na taningot tu Yesus Kristus. Alai di bataluma simbolisi. Jala molo tak jaho di pangukapos 10 sari 15 do kesongonon. Jala Yesus di ujungna manaluhon harajau ni simbolis. Ngai taluhon iman hal persilang. Jadi di boto do ba Jesus nak tu nagijang na paringana dia kana porse di mana. Narode mana mesti mulak tu tanoon. Mangal kana porse di mana. Jala di bote mana do nautik na matikina. Jala Kris bangkit Raja Maibana Raja Lengleng na. Jadi bote mana di? Bahwa Yesus Kristus Raja Lengleng na. Ahla monang do iman simbolis. Jala parmonang do imana. Akka ise na porsea jala majalu Yesus na sibis palua di bagasi dirina monang maimana jala si parmonang di ujungna nagpebinahen ni sibolis ibana gabi musu ng taluhon jala monanga di hita ima na majakon hamonang ni Kristus di ganup pari ganup tiki jala saluhut na managam di baga-baga nang pinasahat na di haun tersilang di ganup-ganup pita. Suku-suku ni amang si manukali pantis mo kalkingan. Songo dido hita manatuhon hita jongjong di pungan ni parmonangi. Jadi molo do hita jongjong di parmonangi matajalo mana monang mahita jala si parmonang mahita. Ala nunga monang Yesus jala si parmonang do imana. Akai ise na manghyuto ni mana na majalo imana. Ibane ba Kristus jala Kristus bukan imana. Parmonang may mana jala jongjong mahita di punguan ni parmonangi omma amang padita na buyo pasahat mangalusi barita ni suku-suku muna mardongan mauliate hidup buti mahami. Mau lihat ma di amang pendeta El Sianipar na pasahaton katorangan nuntung matsay lehet. Jadi patorang amang pendeta Purba Majo sada alus marhite suku-sukun na jepek ubait to hamu amang. Sono ma suku-suku ni. Buah sama tada di hatigoran dohot holong ni debata. Di bagasan pertotangan perlangitan macai rikot. Nah, jadi tada hatigoran dohot holong ni debata buah sama macai rikot di pertotangan paturang amang pendeta Purba Majo asa boilam mengatusi kita saluhukna. Mau lihat emang? Baik kamu Mau lihat emang dia amang pandita utasoit ng pasahat to suku-sukun bahasa mata di hati goran dot holong di bata di bagasa pertotangan perlangitan masarikot. Jala memang ikor-ikot do yalanya ha. Ala debaton ima debatan natigor jala nasitong. Molo tabuka pa sejarah ton digano partikian molo tabuka tajaha Bibel ulaw ni Kristus son nirokonenakin di bagasan sada Johannes 3:8 di Asia Pilo di pasejarah tanong nong lewat ulaw ni Kristus manegay ulaw ni sibolis. Alana asa di pasohot iba na sibolisi na marhuaso mabayin mate. Maulo Jesus, debata marhuaso la mabayin mangulo. Alayong ko sibolis, uju di pertibiyod do pimana, marhuaso pimana na la mabayin mate do, mabayin mau. Alani disondokon hatatalu bolon huaso ni musui, ima di dua masa hatiha na perjolo. Marhite ulaw na di silang.
Kristus patuduhon ia akan na tinuhason ni sibolis dang sitong. Ay dito haso sibolis do molo Jesus sidang parholong. Alang tohoy iba Jesus do sitong holong ni marhite hamatian ni Jesus di haupinop silang. Dungi haduan sibolis dot harajon na di pason tahe. Omma na duon. Dinapaljolo di hatatuhas-tuhas mana na tinuhason ni sibolis taringon ni holong ni bata dang sitong jala harajon nandongan di ripason. So natay do mo sa kadamang daynang musu madok ia di bata dang tutu sitong jala dang parholong. Alay di baga sa Kristus di bata patuduhon gobaran na daulat siyan holong dohot hatigoran ni di bata. Jala diulahon ibana markite silang. Tumbal ga situturo holong ni debata maradopok kita jolma. Wala rututu anak-anak sa sere di lehon asa ganup na porsia di ibana boy madu. Omma napataluhon akka tahi-tahi ni sibolis akka uti-utian ni sibolis marhite parmate ni Jesus di hau pinor silang. Dung mate Jesus di da sibolis nung nga disegay be akka na sinaka ni rohani sibulis. Bang ay sige Jesus be. Nga hatsur be akka na usakap Di patuduhon nasa ulon na diadopan ni akka surusuruan nasa mardosa do diadopan ni hasiyang anon. Di patudu ma om akka sinaka ni sibulisi. Kapadalu akka sinaka ni sibulisi. Di patudu ni bana ia pamuno do sibulisi. Di na mangusehon mudan ni anak ni debata gabe dupat ibana doro hasian akka sul-suluan di banua gijangi sian ibana. Dung sidung use sabur mudan ni debata dung dison mudan ni Jesusi di hapinor silang diupak masuri akka holong sian roha ni sibulisi. So digajang matutu partikian na dilehot tu sibulisi asa mulak rohana tu debata. Dina didawi mana siya banwa gijang, lo dinamati Jesus dia kuno silang tung masagajang. Ima na patuduhon, basa palirok ko na suku ni, basa tada di hati goran di holong di bata. Di baga sa pertotangan ni semasarikot, ala holong ni di bata malayok po si wuluisi, siya bagas. Siya balga holong na. Jadi, tuhita personari, holong di bata, molo pas sejarah na kinapinatoran ni amang padita siya nipar, molirok ko nakingirok ko pa ay Jesusi parmonang Kristusi parmonang kotong do tiopota jala piopota na ko Jesus do na ko Kristus do pe namonang di pagtiyon barita haluahon mga leon hita gudang tadda asa porsia ie debata nasa totong mangulalaw patubahon na ringgan diganop na tinop debata na dibaga sa buku na badia sa totong patupahon na ringgan marningot dalan narade iya ibana di bagasan paktot tango bolonun iparade debatado tutu na denggat tuhita akadalan na denggat tuhita yang dia mahira damang denang base polaikon hati goran di holongon iya masarikot di paktot tango bolonun iya debata do iya Jesus do permonang di saluhut paktot tangan namasa di pertibion jadi satong ma tapasahat dilita ima na porsia tu debata omma amang padito tasoit Sotik tu alus ni suku-sukun na pinasaan ni amang padita kota madlongan mauliate. Mauliate godang tu amang pandita purba na lam tangkas patorakon do mengalusi suku-sukun na dibain amang pandita utasoit nakit. Noaing suku kami ma tu amang pandita utasoit parsejarata di Silasa songon suku-suku na amang pandita. Songon dia hata na didokna. Tung aha dope si bayanon nian tu porlak anggurhu. Naso hubain tu si. Marsihon hata hahumion. Patorakon amang pandita masaotik mardongan mauliate. Mauliate ma amang pandita Yes si manukalit na mabais sada suku-suku tuau asa boy hupatorang sautik
sian suku-suku non songo dia hata nani dokna tunga hado pesi baenon nian tu porla anggurhu na sohu bait tu si jadi on suku-suku nalehe do on ima marbosir mon sian porlak anggur nani bait di si Jesaya di Jesaya bidu 5 molotajahai di sabidui sada porlak dipakuri jala dijoputi akabatu siani jala disuaton lopok nadenggan tusi jala dipauli sada tukup di tonga-tongana jala dihali sada pangilangan di bagasan paimahon parbue na tonggi molo sada porlak na dipature dipakuri dengan jala dipaborok konak kabatu akka suga songoni muse akka nama bain duhu tubuh dipaya sube macai bagak lehet dongi disuam malopok nadenggan duk tubuh baga dirabasi humaliang di bainak kataru-taru asa gabe subur rating-rating nai muse ipaponggoli akana soringgan sudah ka parbue nunga be dibereng macai bagak lamun lomoni rohani napuna angguron tung macai bagak manian hasil molo panen jadi molo didai tung macai tabo omma pangaropan Hape porlak anggur nanido di Jesaya bidu 5 dung didai perbuenai asom bah masam minna bah tak tonggi bah busuk bah dang merdai marsak ma napuna kobun manang porlak angguri tubuh ma suku-sukun niamang pandita yesi manukalik naking ahana masih bahenon tu porla angguri nga dibain lopok nadinggan manang bini nga dibain biha taru-taru nadubenggan manang pupuk nga dibain bemuse akka cara bohama asa tonggi parbueni hawangguri ahana masih baenon apa se asom busuk-busuk jaladang merdai ahana masih baenon jadi mulut aja hamuse ayat seterusnya di Jesaya 5 debatado napuna porlak angguri jala bangsona imahita ima porlak angguri hitamai arop rohani debata porlak angguri imahita abbahenatta pangalahotta naeng manian natama nadenggan alai balik tu pangalahotta gabiah gabe jorbut dak tonggi dang tama dia depan ni debata ahana masih benon ni debata tu kita ape nunga di elek-elek kita nunga di pasu-pasu kita
Nunga di bain na duminggat tu hita. Na tapaido dilihat Tuhan. Tapi hama balos na. Napait. Na jahat. Ido taulahon. Masih menon ni di mata tu hita. Molo tajaha porlak anggur na di Yesaya bidulimon. Porlak angguri gabi dileksehom mak. Diupak mapagar na ipabolokon parsuragehon. Jalalas didigi-digi. Dangarong betubu be disidenggan. Muhama hita sahalion. Nan ginoaran na bangso ni debata. Molo jahat do taula. Songon hau porlak anggur. Na niedehon ni edde panurirang Yesaya omma saluhukna hita haduan. Dileksehon. Ditutung dapi naroko. Alai osro hatta. Unang masongoni hitanya. Unang masongon hau angguri hita. Marparbuehon na asom. Alai na tonggi. Asalas rohani de mata. Bajakok kita sahalion. Di haroroni Yesus Kristus na padua halihon. Parmonang mahita tutu. Alana paraloa bulun. Imanirot na partotangan kosmisi. Sai si parmonang mahita. Si pardohok tu arajan betul. Imana boy 4 orang. Amang pandita nami. Mau lihat emak. Tuhan mama masuk hita selalu. Nah. Jala di pargogoy mahita. Butima. Muliate dia mang pandita huta sawit di hatorang ini yang dia matutu perlaki yang boleh kita do perlak ne boy me kita dinggana ke. Jadi rebo suku-suku tamang pandita siani par sonon. Ado na boy taatu si siani dopak disalhut nang binahin ni debata di hita. Dot arga ni haluaw na ikon pinorsanna. Boy amang pandita siani par patorak ko sawati madong muliate. Mauleate matu amak padita purba na pasahaton baritan suku-suku muna. Wahadu kita mengatusi arga ni haluaon na iko pinorsanna manang na pinorsan Yesus Kristus tu kita. Huho basiani mamak padita taringot ni bawon suku-suku muna. Molo parsejarata di hari Rabu martupuk mohon parupamani Kristus di pola anggur. Na manguruti songon na pinatorang ni amang padita utasoy na kaningan. Taringon ni pola anggur, dipakuri, di leat do boni na tung maselehet, jara di leat di bayad do didulok na tibo na tung masenapu. Na manguruti mo taringo ni parupamaan mana terus-terusan na di persejarah tebestikiano. Di bagasa permataringot tuan na puna porla angguri. Iman tersurat di Matius 20 sada. Mangaleon hatorangan nang diparange do pabahenan. Di napuna porla anggur. Mabay hadengganon di porla angguri. Jadi nakinga di Yesaya bidu palimahon. Di bait do sada parupamaan. Di na pauneunehon bangsonai. Manang na mangaradoti bangsonai di upamaho do songo porla anggur ima Jerusalem do di pangisina di pauneune de bataro jaramoti songon na pauneunehon jalan na mangaramoti saluhukna porla anggur asa denggan yang kadiaka parbuena jara tonggi diaka parbuena alai songone penatorang ni amang padita emotasoit nak kaningan tung masaya dol jala daudu sakat ni na pola angguri sian pola angguri asom do parbuena dan somon na sinakak ni na puna pola angguri ikamanian tonggi jala manis dianggo akka parbuena molo tajahadu di Matius bidu 20 sada ayat 30 sia kesonon bagi hamu masada upah mana asing
adong mas ada halak namora na mamukka por anggurna dihadangi dihali ng pakaliangan di bagasan dipauli ng gudangna dipasaha matwa ka pangula dungi marhuta sada maibana tulua na daw dung jupak dikina magparbuhe disuruh maakan posona manopot diakka pangulai nalaho majalo diakka parbuena. Jadi takut pangulai makan posonai nasada dilubuti nasada dibunuh nasada dangguri dohok batu dungi diulahi na morai marsuru na posona akan asing tumorop sian na perjului lasongon ido tong di babahen na pangulai itu nasida dilebuti, dibunuh, didangguri dohok batu. Perpudi disuruh tu nasida anakna. Jala holonot anakna. Anak sasada don. Ara ini narohani ka pangulay ma, inarohana ma, inarohana moray ma. Ra biar manasida mida anaki. Ay mana do paidua disuhut sianau. Nagabe na margugos na marhuaso. Alai marnida nagi didoa ka pangulay ma sama nasida. Oddo setiap perlakon. Oddo setiap perlakon. Beta ma tapu sama ibana asa hita si tean perlakon. Jadi takut nasida ma ibana diojar masya perlaki laos dipusa ma manang dibunuh memang. Mardongan marningot tarumubi suku-sukun siya Jesaya 5 ayat 4 tunga harapi si bainokku siyan akan aku ini. Harus si bainokku siyan akan ini harus bainokku. Tung harapi si bainokna. Tung dia hulungi damangido hita asa di bahe di leon anak na halongan na ima di Johannes hidup patu seponom ayo dolongi debata pola do leon asa sadai asa malua hita asa unang maago hita mone dok na dison ima pertentangan perlangitan manang pertentangan kosmis manang perbada di angkasa dan pitor tibu diujungi pertentangani marhite paturun huasana di bata alai perjolo sahali rikot di paturuhon parangin di bata diadopan salhut tada holongna di ujungna di patuduhon ma marhite ulani Kristus Oma di Roma tulu ay 25 lokon do Roma 5 walu imana mate di hauna narsilang suku-suku niya magpadita purba na kaningan ahar na boy tatusi siya dopa ni saluhut na nang birahin ni bata di kita dohot arga ni haluaun naikop pinorsan na jadi orga ni haluaun dang masadi holong ni bata tu kita dang masadi hasabamon ni debata manang hasabar debata dinalahu manugu manisiai manugu hita gan marsada-sada tuhamu baun jala tarpaima do ibana di hamu mula ni manisiai sian akkadosana tarpaima do hita Yesusi di hamu mula ni ganu pita marsada-sada sian akka pangalap katta nang mangalausi ibana di Nairobi disuruh do akan posona ima akka panuriran nalaho manosoi jala mamisang manisai asa mulak siya dosana alai dilobuti do dibunuh didangguri do batu jala dipusa dangarga di jolmai haluauni dangarga alai di lokodo di Johannes bidu tolu sa plono kono ai songonodo holongi rohani de bata di portibion pola do na sasare di lehon asa unang mago gana perseribana asa hanguluan na sileng na di bana dina tarporsa ni jomay ang gurusana tarporsa na kola jesdo na sanggup mamursan dosay ima di hando persilang molo tarajumi ramang nabasa ada akadia kana molo tarajumi do dia kaparngulutta daktarasam anggo holong ide bata
daktarazam anggo hasabamun di debata, asabar di bata na manugu kita. Bohado tutu. Argado di hitai, arga situdui, jala mararga di hita, jala targai ma debata nama morsan dosata diatur silang. Oma amang padita e purba na buh pasahat dinama kobasi alus ni suku-suku muna mardongan mauleate sido boti mani. Mau lihat godang tu amang pandita sianipar na mambain sada patorakon parsejarata di Tikion. Noeng suku kami matu amang pandita Hutasoit parsejarata di hari Kamis. Songonon amang pandita suku-sukunna. Di bagasan pangukapon sapulusia ayat sada satu onom. Didok songonon. Ahado na dihajarhon ni akka ayaton ima na payason dengan diguar ni debata di ujungna patorokan amang pandita majo sautik mardongan moleate. Mau lihat emang pandita nami. Pandita Yes Manuk Kalit na manuk pun di pangukapon 10 sia ayat sada rodionom. Tauduti majo majaha suku-suku menayama. Dung salpui ubegema di Banua Gijang. Suara nagogo songon sia torop halak. Nama dok haleluya. Ripud di debatama haluaun dohot hasangapon dohot hagogo. Ay nasitong jalan na tikordo akka uhumna. Ay nung nga diuhumi ibana boru-boru na jahat. Nabalgay. Naung mangago tanoon. Binain ni parmainon na. Jala diluluhon ibana do mudar ni naposona siya tangan na. Dungi didok na sidama badua halihon. Haleluya. Namadok manaik do timusna rodi saleleng-leleng na. Jala manukka masittua na 20 opati. Rodi parngulu na opati. Lau sumobba debata. Nahudul di habang say. Akanin nama. Amin. Haleluya. Jadi ruarma sada suara sian habang say namadok. Uji hamuma debatatta. Amu saluhut naposona. Namak kabiari ibana. Akana mekmet nang akana balga. Dungi hubegema songo suara ni natorop situtu. Songo suara ni aik godang. Songo suara ni akka ronggur na gogo. Namadok. Haleluya. Ay nunga mangarajay Tuhan debatatta si gom-gom saluhutnya. Jadi Tuhan ta debata imana gabe mangarajay. Gabe raja. Molo tapai hutihut hata di pangukapon 10 sia ayat sada rodionom nasinukun ni amang pandita Yesus manukali. Atar songo dia do lapatannya ke ayaton ninna nasidan. Jadi toho ma itu tu bangso ni debata imana di partot tangan nakaning molo si parmonang dohita sahalion tapotan haluau mahita. Gabe didok mahita nakaningan dohot nalau mamareso akka pustahai. Molo tabereng di parsejarata ari kamison dungi di bagasan paruhuman dukon harorona
nadisi akan tinubusi dohot lau menguhumi akka suru-suruan. Jadi kita mulai si permonak kita sahalion na tinubus na hita gabi dohot kita menguhumi akka suru-suruan. Suru-suruan na dia. Suru-suruan na jahat na takkani. Ima di sada Korintus ono mayat 2:7. Di padenggat do goar ni debata ala akan maluai di lehon partikian lao mamareso muse nasa pustahai jala marnida diadopan nasida buasa debata mangulahon saluhut nai jala saluhut paruhuman ni debatai nasa ito tongdo si tong jala gop denggan basa ise siya tonga-tonga naso adong gudang suku-sukun narikot siya lusan. Jadi kita bangso na pinilit si permonangan non di partot tanga boloni gabedo mahitanin naha makatidakon mamareso buku pustahai doho akka suru-suruan na jahat pareso di paruhuman. Jadi sada las ngero hador di hita molo si pardohot kita di harajon itu hatta isahalion gabedohot kita nina mamareso pustahai. Alai intini persejaraton nak kaningan sungod dia made bata nagabe di payas guarna sianaha sian tuduhan manangna sanggan ni sibolis ay didok debatay dang parpolong didok dang adil didok dang sitong ima ianggo ula-ula ni sibolis di partot tangab bulu ni alay tohoma tutu debatado yas doanggo guarna denggad do paruhuman na jala sitong do dang adong nalibe yang gede. Jadi masada haturangan namang pendeta namin abu paturang saya parsido mahita tutu di hamonangan para luab boloni kosmis. Jadi Tuhan mengurupi kita. Sayang giat matutu di pas-pas di Tuhan di pargugoi kita asa gawe dapat kita haluau saliling leh. Amin pendeta namin. Mau lihat Mau lihat gudang tu amang pandita buta soit na patorak kondo mengalusi suku-sukun na disukun nakon noaing tabegema rimpunan parsejarata di bagasan saminggion na dipotorang amang pandita purba pasatami matu amang pandita purba mardongan Uliate di amang pandita manukalit ang pasato tiki di namang ripuni parsejaraton. Uliate di amang pandita sianipar pandita hotosoit ng pasato parsejaran siyanggiat. Bututu mabay ni di mabay kita gabi pasido tidak di harajo surgo ng pinarade ni debata. Di soni rokon ulun di parsejaratan nakingan patujulo ni ripunan na tunga hadope si bahinokku niyan. Oma uluan ni parsijarata. Bolo di hari Minggu nak ngirokon. Bolo Jesusi ima parmonang. Kristusi parmonang. Jadi bahape dalan ni tulpuk na ikotong do Jesusi si parmonang di Portibion. Napaduahon ima jala debatai ima debata Jesusi Jesus natigor jala nasitong. Jala dang boy haubahitai. Di hatigoran debata do hotholong debata do sitong do diulahon di Portibion. Ya silasa edde ni haulong aku patu paun ni debata do sude dia kana susar padengganon na do. Diulutum sa di pasyajaran hari Rabu ima pasyajaran tenaking irokon perumpama di porla angguri akan sega akan naso ninggabe patutun ni debata do. Irokon nakigan
Silangi patudon ia debatan nga mangulahon nasa na patut si bayanon na. Maka nakirokon tunga habinong ebet patut ba debata ba dinggat tuita sudi. Tidak ke Jesus nga sampai mati di hapino silang humok kopita. Padinggat to por anggor nung hancuri sinakingani na iputi nedang magday. Sunaling padinggat debata. Maka nirokon nakingan dari kami si payeson guwang ni debata. Neko si parmonang do Jesusi. Na memang ikut Jesusiro mo nang jala sulgo may parade, jala konarong do pestay na balgen mong isul. Sa luhut na namargor ha homion di lohatta, di pangaramotion ni debata, di tano na ibaru sugot gabi torang. Sa luhut na sokal di lohatta, jupang maalus na disi. Aka na sokal, na so dapot ni lohatta, dapot taman nga ni di surgo nong pinaraden debata. Hahomion asiniroha di papatar dia dopatta. Akan nasodapo pikiratta, akan nasokal di pikiratta, dapo tamanno ni molo nung masuk kita di hadajaon ni debata. Itikki pikiratta nagaleon holan parjabbar di halongangan dohot bagabagad na dilausi, idot tamarisi, partalian na sudenggan jala uli situdu. Tadaut tama ia holong na sohasuhatani, mangaramoti akka pardalanan nagok parukilon mangihuton roha. Di ari hita makilalahon pangaramotion nalabok situtu sian ibana patupahon saluhutna bayan hadenggano di hita. Tubu ma di hita las niroha so tarhatahon jalagok hamuliaon. Damang dainang nahu haholongi hami di bagasan Kristus atung takas ngay patupa di batabe sundengga sude holong na. Patupa anak-anak sasadaya Jesus amate humokopita di hapino silang manobus sita sa dosa. Tunali damang denang sada jujo siya kami siya apen bata ministry siyang giat damang denang marhapo sa kita marhapo siya kita tungsong dia patutang bolo narong di portibyon pos marohatta. Molo marhapo sa kita dulu bata, molo tapasaha diri ta dulu bata, dapat meta hamuleon, masuk meta nung di hari surgo, nang pinaradena, di narodu ang padu halio-lio nang di awang-awang nung alapon na jolma na porsia di bana. Oma ripunan ni pasiaran, mardongan moliate. Mauliate godang tu amang pandita purba na mambayad sa rimpunan di kita di bagasan sa minggon. Nuaing, tapagido ma haraden ni amang pandita kutasohit, mabayan tangyang panipuli. Tapasada marhata martanyang mahita. Ale Tuhan nami debata Jehovah na di surga. Puji-pujian hasangapom madiho Tuhan. Disobahami doho dinasa panggulmit ning ulunami. Boy hamile Tuhan marlas ni roha diak kapasupasum. Na tinongos mo Tuhami. Taruli hami diak kahahipason. Diak kangulo na denggan. Songoni di saluhut na dilinggumi ho do hamile Tuhan. Jala ditugu-tugu ho siya nakka parukilan bolon. Marguru do hami marhite parsyajaran hamile Tuhan. Asa nagabi boy hamile Tuhan parsidoho di harajam Musa halion. Totong mairing-iring tugu-tugu hami. Dina mangalak kami unak tersiladit pak nami. Dina mamikirhon surgo hamile Tuhan. Unang mapikir hutu akka hapor tibion. Pos dorohana hamile Tuhan. Saluhut na hami na pungu ubege hatamon. Naik konsurar yang muhami marhite todi porbadia. Asang gia tale Tuhan akka parsejaran na dirang-rangi hami. Nagabe taruli hami dia kalas ni roha. Nagabe hatamodo upeop di ngulu-ngulu nami sigano. Pos dorohana mele Tuhan. Surat magwar nami di buku pustaha nguluan. Asa dohot kami mangulu sa liling na di harajon mi. Mauliate male Tuhan di hatam. Dohot di pasu-pasu na nilong Tuhan. Se sama sudido sa namele Tuhan.
Usop bahok kami matang yang namion, marhite guarni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mau lihat mga hupasat kami tu amang pandita M. Hutasoit naung paradehon tangyang panipuli. Suang songoni tu amang pandita Sianipar, amang pandita Purba, amang pandita Hutasoit naung paradehon parsiajaran sikolo sabat. Debatama mamasu-masu hita saluhutna. Tarlumobi tu damang dainang na sa totong manghihutton jala membagihon persyajaran sekolah sabat Advent Batak Ministrion manang di dia pehita maringanan seanggiat ma totong diramoti debata jala boy marhite persyajaranon paggarahon haporsyata laho mangarade manomu-nomu hararohon ni Tuhan na padua halihon. Kami sian Advent Batak Ministry mandok tu hita saluhutna. Koras. Oras. Oras majalah gabe satu hatta mana pasauton. Matutu. Pasugabe. Tugano kita marsara sada. Em, Em matutu. matitu.